Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, lero kuli subject yovuta kwambiri komabe choyambira tikuthokozeni kwambiri chifukwa choti panga support ya kumasoso maiwala ma likes amene simupanga subscribe pangani subscribe chifukwa kuti kuthandizana munjira zina ndi zina kuzikhala kuti kulipo. Choncho lero ndabwera ndi subject yovuta kwambiri imene yanditengera nthawi kwambiri kuti ndipange subject imene. Komabe osadandaula chifukwa tafika pa mapeto pake kuti tiuzane zoona zenezene. Choncho nkhani ndifaka ndeka kuti +8 +18 amene yoyo ngati uli under 18 iweyo ngati usona kwana zaka 18 chonde apapa ujokepo kaye video hii uisiye. Koma ngati unakwana zaka 18 tiye video hii nitu uiwonere bwino kuti uphunzire china chakeso. Ndi choyambirira ndi subject yovuta nakale komabe ndiye sesa nditu ndipange bwino kuti una aliyese amvesese chimene ndikutanthauza. Yes, tikudziwa kale kuti chicho chimakhala ndi advantage komanso disadvantage. Muchina chicho chimakhala maphindu komanso zinthu zoti zopanda phindu. De choncho ndamburuka thukuta. Anyway, choncho pa video hii tufati kambirane zokhuza ndi maphindu amene ali mafilimu olaula. Guys, chilichonse chimakhala ndi advantage and disadvantage. Zimene zinde tigwirizana apapa sikuti imakono even ndikupasa an example, even kuiwala kumene kuiwala kucha kuli ndi ubwinonso. Anthu akuti kuiwala kuli ndi phindu kuiwala kucha. Why? Chifukwa sometimes mene mwina waluza wokondedwa anu achibale makolo mu ngozi yosakhala bwino kuti mwayiona ndi maso nokha. Ndi zimabwesa trauma. You are traumatized. Umakhala kuti sizikhala bwino. Ena makomoko mai ukapfa zoti mwana wako amwalira mai imatheka kukomoka kudzuka. Choncho komano zisizezo pakupita kwa nthawi amazamba nokhala mwanomo bwino chifukwa choyiwala. Sino kuyiwala sinzoti kuyiwala Mulungu sananga kulenga kuliso ndani kuliso ndi ubwino wakeso. Chinakhala kuti sitimayiwala tangoganiza niyo nthawi ija imene mmaganiza kwambiri za imfa ya ajawa. Bwanji kwafika nthawi ya lero sibwezi mutaphulika, sibwezi mutamwalira nanunso. Komabe chifukwa cha kuyiwala at least pamene mabwera kuti back to normal. Chabwino. De lero chifukwa chilichonse chimakhala ndi ubwino ndi kuyipa. Ndi lero ndisanabwese maphindu makamaka maphindu amafilimu olaula amene aja. Ndisanabwese maphindu akewo ndiyambe kaye ndi kuyipa kwake. Kuti zibalansana sichoncho. Choyambirira mukatenga foni kanu kacha. Mukatenga ka PC yanu ka computer ija. Kuyika video imene jayo nkuyamba kuonera. Pamene pajapo tu mavideo amene ajawo mafilimu olaula aja si mafilimu wamba ngati mafilimu ena aliwonse amene mungaone kwina kulikonse. Mafilimu amene ajawo amakhala kuti amalumikiza ubongo, ibongo, ma emotions, ubongo, mtima zonse, focus yonse imakhala pamene pacha. So ufuna kuti wina kupanga disturb yayi. Umafuna uzingoonera pamene pajapo. Right? Choncho umakhala kuti mavideo amene amakutengera dziko lina lake. Lone kuti umakhala ngati suliso kumene uliko yayi. Umanjoya. Then amapanga connect mtima ndi ubongo zomwe. Akapanga connect iweso mpane ma feelings kamene kuti zilako naweso zimambaso kukugwira. Okay. Uonera kumapeto kwake zimakathira kuzisangalatsa weka. Pachizungu amachita kuti masturbation. Pachichewa amachita kuti kubunyula. Right? Chabwino. Imene ndi both sides. Azimayi ndi azibambo omwe. Anyamata ndi atsikana omwe.
zimene zizi ndithu zili common kwambiri panopa aliyense akumaonera addiction ilipo kukanika kuzisiya zilipo nde ukamaonera muja tikupitirira amene mubwera kumene Malawi and cameras right chabwino ukamaonera ufika kumapeto uzisangalatsa wekha basi zithala pompaja zikatha how do you feel umafika bwanji shame manyazi guilt kuzimva kuti kulakwitsa pena kungodzimva zoti you are useless ndiwe chitsiru ulibe ntchito iliyonse padziko pansi pano chabwino ndiyeno zimabweretsa effect yanji iweyo pa nthawi imene ukuona icha iweyo ukupanga adapt ukuona kuti kodi kugonana kumakhala chonchi mmene munjamo chilichonse ndi film amachipanga sexualize bwinobwino kuti chikhale chonena kuti chopatsa chikoka ngati muli anyamata makhani ma 6 pack onyamula bwino zinthu ma handsome ambakhala mmene muja ngati muli azimayi kapena atsikana kapena atiyana muli azigogo amakhala kuti ukongola azimbina zawo chani zonsezi jazo zimakhala zili muti mmene muja chabwino nde iwe waonera zinthu zimene zizozika mutu brain yako umakhala waipanga programmed ubongo wako umakhala wopasa program kuti tikamagonana ndi munthu zimafika zikhala ngati chonchi kuti zizikoma kuti zizimveka bwino right chabwino pale pachapo tsopano ukapita ku nyumba kukapeza kuti kamene kuti tene kuti ukondedwa wako wachikondi wako ukapeza kuti kamwendo kagwa mbina alibe pale mene muja munali chani munali zimambina zimachani zizonse zimene wafuna iwe zimutimo zimene muja ndiyeno chifukwa kuti iwe wapanga ubongo wako li programmed wopasa program imeneyo kuti zimayenera kukhala chonchi ukapita ku nyumba kuja sumanjoya foma khanga wasiyanitsa sumanjoya umati bwaho nzingo kapanga ziti zimenezi kanchidwe kamene kachako ndikoononga ubongo kaononga miyoyo ya anthu ambiri kaononga maanja pajewa kaononga mabanja kaononga ma union kwirizano chifukwa kuti anthu sanjoya chifukwa ali ndi program ina imene kusiyana ndi reality ukufuna zinthu zimene iweyo palibepo zinthu sungazipezeso sizingakhalenso ngati choncho zimenezi pang'ono zimamba kudya yani kukudya minimum ndeno ndika chinthu kamene kali koyipitsitsa kwambiri kuti ukhale nako addicted kuti iweyo nthawi zonse uzikhala ndionere kanchidwe koyipa kwambiri kamene kadzaononge life yanu azimayi atsikana ambiri makonda zimenezi mukamaonera mmene muja mukapeza koma nyamata ameneyo mmene akuonekerawa 6 pack chani zambirimbiri handsome romantic amakhala za romantic ngati kuti zina zachikondi kukapita ku nyumba ukapeza andala chimimba zosabeba iwewo unamira mchamo mkazi wachimbina kawachani kakokungola kankhope yabwino kachani zose zizazo ukapita ku nyumba ukapeza zose zizazo zimapezeka kuno kuti zikupanga umoyo wako kama sex life umoyo wako wakumene kuchako sizikomaso ayi iweyo umakhala kuti wonongeka pamene pachapo. That's why umayenera kuti anthu ena especially ngati opposite sex anthu ena amene ngati uli mwamuna sonzeri akazi sukuyenera kukhala kuti kumayang'ana mwachilako mwachani kapa pa phone kapa mu real life kumana osayang'ana mwachilako chifukwa kuti umamba suno kusiyanitsa maganizo amuna akazi so chimodzimodzi osamayang'ana
azimuna mwachilako chifukwa zimene zichazo zimaononga chani zimaononga mwamba usiyanitsa kenako mapeza kuona kuti sizikutheka ku nyumbako komano zaina kuganiza zaina zioneka zoti zikutheka zaononga anthu ambiri miyanda zimene zicha ndifo chake mukaone ku Bible Mateyu 5 Mateyu 5 verse lijakanga ti Mateyu 5 verse lijakanga 28 if I'm not mistaken. Mateyu 5 verse 28 mukangana bwino akuti ndine ndiwe kuti yense oyang'ana mkazi mumukhumba mwachilako lako ndikuti amakhawa pangachana opanga chigololo. Kuti kaperaso ku Qur'ani upezaso kuti Qur'an 24 verse number 30 ndi 31 inakambaso kuti auze okhulupirira achimuna kuti azibweza maso awo poyang'ana asungenso maliseke wawo mali choncho. Auze so okhulupirira achikazi abweze maso awo poyang'ana. Zonse zichazo Qur'ani ndi Bible zakhala zagwirizana kufuna kumuseva munthu, kufuna kumteteza munthu kunchirido umene kuti iwe izizi usapange chifukwa kuti zikuononga, right? Anyway, ndeno still ine sindimanama sikuti ndakonda mizani nkhani yakhuza ndi phindu. Maphindu amene mujamo ndorani? Maphindu amene mujamo ndona kuti opangaja mafilimu aja amapeza ndalama zambiri kwambiri. Iwo achawo pachaka pono industry imapanga $15 to $97 billion ndalama zoopsa kwambiri zambiri kuopsa. Kusenza kuti pa every second anthu achapanga $3,070 ukuku imene second litu ndiyaka tik second imene iwo kungoti iwo acha makhala ndalama zimene zagwera mmakwacha 5 million chakuti 5 million chakuti ndalama imene ndi makhala yagwera makaunti mwawo. Amene amagwesa ndalama ichi asiwina iwe Malawi m'bale wanga chemwali wanga iwe ndi amene umbongoze ndalama yazilowa kumene kuchako. Phindu lilipo koma osati iweyo umene ndimulibe phindu lako, iweyo umene ndimulibe phindu lako limodzi, iweyo umene mujamo chimwe ungapeze kungozononga ubongo wako. Pene mati maphindu amene mujamo tanaza maphindu awa amene akupanga $97 billion, billion osati million koma billion, amene akupanga 5 million per second. Amene jande maphindu amakhala ku driving good cars, amakhala kupanga life yawo, amakhala kupanga nyumba yakufuna mangogwazi manyumba amanjoya. Phindu lili amene ajawo koma iweyo kwa iweyo ulibe phindu mene muja mulibe phindu lako mene mujamo kwa iweyo onelawe pano pandeza fika pawesi Amalawi ani group WhatsApp group ati magawana zimene zicha tatumiza imeneyo zoona zimene zicha, right? Ndikanchitidwe konyasa kamene kamaononga ubongo wa munthu. Anthu panopa ali very addicted kumapono, anthu akanika kutuluka. Anyway, next week tiyesa kupanga video soina kufuna kuphunzitsa anthu kuti tingazisiye bwanji zinthu ngati zimenezi. Kanchitidwe kamene kaka tingatuluke bwanji mu change chimenechi chifukwa anthu anakhangata amangidwa nthawi zonse. Koma ndanena kale kuti kuyipa kwake ndikutchula kucha, ubwino wake ndakutchonso kuti ubwino wakewo kama kuti osati ubwino koma maphindu ake amene mujamo sikuti iwe akukhudza, iwe sakukhudza iwe mbala wanga, iweyo lako kungodzonongako basi. Ukadzononga basi kana akoso ulipireso yani ndalama for kama download mucho ukamona ka online ka upanga download zimene zimatani zimakhala zikwalemelesa ajapo no industry aja kuti akapeze $97 billion pachaka kawote every second azipeza 5 million chakuti kwacha. Anyway guys, ife timangenera kwambiri ndipo tizisesa kubwesa program kuti azikupindulirani yosati mzingo ononga data
ndi osapeza kuphunziro lina lakenso. Thank you guys. Malawian Cameras. Bye.